Wonɓe daarde Jama TV, mi hiwrike on, mi lanndike si tawii hiɗon e jam, menen ga alhamdulillahi meɗen e jam. Hare non e wayrindiri ko goonga, ɗo anndi ko goɗɗum accitete, goɗɗum goo nannge. Mi weltanike on kadi moƴƴa moƴƴa non, parce que buy e mon no noddude lan, inna lan, "Ah, si, mi wayri mayde Jama TV, hilan e jam." Merci beaucoup aussi à toute l'équipe de Jama TV, surtout Souleymane, bodyguard an on. Giɗo Jama on fof mon, ko kamɓe woni, voilà, DG amen on nder ga. On fof mon mi weltanike on moƴƴa moƴƴa non. E kadi non on yaafoto moƴƴa moƴƴa non, parce que surtout si tawi on woyla yiide souvent, on alaa la yiwde, lan anndi hare satte mon, parce que giggol ko Alla watta ɗum ɗo, mais onon kadi on yiɗani lan hoore mon. Ko mi miñiraaɓe mon, ko mi, en fait, ko mi fop, fop, fop mon, mi alaa wo mon. Voilà, woto yejjitu non kadi, lanni non, ɗon anndi min nde mi ari ɗo, wo la mari nouveau ji, la mari piiji kesi ɗi mi addanton. Ka, donc, woto yejjutu kadi Striker no doit arde ɗo le 28 décembre ɗo e Dakar. Donc, Dutta Seck, si Alla jaɓi, Dream Company wonmo e addude, hiɗon anndi koko woowi. Donc, haray e yehe tun ndaaren publicité makko vite fait, arten ko plateau. Nde wo ñande yiɓe warude. Yeah, Striker, fii marɓe ɓen hakkil. Le retour audace de l'Almami du rap guinéen à Dakar. Wo ko Striker pour la deuxième fois ɗo e Sénégal. Wo enen e Dream Company e Giɗo Jama Production. Woni kono tem le 28 décembre contre ɗo Dutta Seck de Dakar à partir de 22 heures jusqu'à 5 heures du matin. Wo la communauté guinéenne. Sonnaaɓe ɓe fof no nodda. Prévente no woodi 3000, 3500 kadi no woodi. Wo VIP 4500 no woodi. Jour J 5000. Réservation on o waɗa e 78 457 83 50, walla noddooɓe ka 77 981 37 32. Dream Company e Jama TV woni ko notti on. E kunturi kunturi kun naati ka kay ko e nden ñande. Dutta Seck. Ñande wo ñande yiɓe warude, ñande wo rewɓe hino wullude, fayɓe bonino ala janngude, jannguɓe gayni ala gollude, ɓe janngali gayni hino jannude, joni hakkille fayɓe ɓen no faɗude, suddiɓe amen ɓen no bonude, joni ko TikTok laami ɓe. Sonjoɗa, aduna on andanta ko matu yangoɗa. Aduna on famanta ko matu yangoɗa. Oh. DJ Diallo, merci beaucoup. Ko kanko waɗi pub on, donc on nani déjà ko sarti wona e laataade si Alla jaɓi le 28 décembre, ɗon e centre culturel e Dutta Seck, si Alla jaɓi. Hara non fof no invita, fof no nodda. E publicité on affiche ji le to fii son faamaali numéro maɓɓe no windi ko ley écran. Donc on nodday renseigne ɗo fii prévente ji ɗi ma VIP ji ɗi. Fof hara no woni e disponible menen surtout Jama TV nder ga. Donc kadi woto yejjitu hannde kadi hiɗa mari concert ñano, ñano, ñano. Liki Laka avec Bobo Dansal, si Alla jaɓi ɗon e Dutta Seck. Déjà na ko sata non, ɗum ko hannde woni e fuɗɗaade. Woɓɓe non ni no ko, voilà, woɓɓe no ton ko dambugal parce que ɓe noddude, ɓe na menen men hewtino ga. Donc ɓe aren ɗo non ɓe wawla réellement parce que ɓe anndi non ɓe woni prête. Mi anndaa to si public woni prête, mais landi sûrement public woni prête. Ah, allez, yehe daaro min non kadi yo ndaaro, ko scène Alka Zion, ko YouTube makko, Alka Zion. On yi o yaltini neeɓaali son makko, featuring makko on kanko e Etu Fulani, ko an jeyi titre on. Yehe ndaaro mo rapidement, mais lan anndi non sûrement jama no ndaarde mo, parce que ko yaaɗa wo ɓe wattude mo Alka Zion, featuring kanko e Etu Fulani. Giɗo, si c'est bon, allez, on va aller regarder. Ko an jeyi. Allez, merci beaucoup. E équipe Alkazar on fof yahe ndaara mum jeeji on. Abonno ɗon ko page makko ɗon ko artiste jo an. Ha? Mi wonɗo togjo ko artiste ɓe an. Mais no woɓɓe ɗiɗo ɓen nonno ɗo. Ha? Woni so an ɓe ari. Leki. On no wayi? Ouais, ça va. Ça va, ɗay jam? Ouais, ça va, alhamdulillah. A hewti e jam? Ouais, ça va. Wonto surprise a neldori men? Ah, mi neldori on. Oui. Oui, moƴƴa. Ça se voit parce que yeeso maa ngo no henti. Bobo dansal. En dansay. Hara ko sama kala ka ko sobe. Sampagay. O neldori la moƴƴa. Bon, micro libbiɗo, s'il te plaît, pardon. Ley, ley. Ok. Toi aussi. Min ara libbino ɗa. Merci, c'est bon. Giɗo, c'est bon. Alors, Liki, tournée on Dakar, parce que a fawtaaki. Ɗa rewa tun e radioji, ɗa tourna fii publicitéji ɗin. Ouais. Honno woniri? Ouais, ça va. Ɓay kadi ko ɗum ɗo mi suɓi, donc. Ka, ko ɗum woniri ka. Mais mi yii a arti ɗo gila hanki e 5 heures, non? Oui, oui. Hewtuɗaa ɗo. Oui, oui. Honno arrivée ma on? Ouais, c'était cool. Alhamdulillah. Tampaali? Ah, mi tampaali few. Welii ma invitationji ɗin? Ouais, ça va, ɓe jaɓɓike la moƴƴa. Moƴƴa, moƴƴa. A ñaami ceepu? Ceepu liƴƴi ñaamɗaa ka ceepu yàpp? Non, ceepu o mi ñaamaata no gasa non ko ɗum woni hirtorde to. Ka? Ah. Ka a hirtoto ɗo ka a hirtoyto ko podium? Non, mi hirtoto ɗo to si mi yaha ko podium. Woni saako vide darotaako. Ka, allez Bobo. Yeah. Sinon, mi wayrima nande. Billahi, hiɗa takko amen ɗo, mi hiɗa suuɗi. Ko e biyam, mais golle ɗen mi wonno waɗde quoi. Ka ko Liki wonnoɗa habbaade. Ko kanko ka? Ko ƴiiƴan nan ka? Et puis no yaadi koy, ko togɓe ka. Ka ko no wonirta. Liki. Ouais. Sinon. Ouais, ça va. Kono arrivée ma on? Ouais, alhamdulillah, oti e jam. Ɓe jaɓɓino kadi oti. Ouais, pour la première fois, la andi woni arde, argol ma Dakar. Ouais, c'est la première fois. Climat on. Climat on. Ouais, nice. Ene la Guinée moni. Ene la Guinée. Est-ce que ɗum nana welo welo tun concert on? Eh, ko welo welo concert on. Ko honno ɗum ɗo waɗu ma pour la première fois ɓay ɓe noddi ma hiɗa mari ɗo concert? Ouais, mi welti. Min ko famɓe am ɓe nodditi la wo, mi weltoto parce que sa nani Liki la ka ko famɓe ɓen. Ko famɓe ɓen. Donc kala ko mi nodda, mi noddo. Ah. Kono ko deux clip waɗɗa ɗum vite fait, famɓe ɓe yaawi ma kaptude. Gila yaltinɗa clip ma on. Ouais. O sakkitiɗo Karamoko. Ouais. Ɓe yaaw ma kaptude, surtout Dakar ɗo. Yimɓe ɓen heɗitoto moƴƴa no. Lani noon ɗum ɗo no puusi e ko tawata ɓe yiɗu ma moƴƴa. Ouais. Parce que au début ɗo hari min annda ko moni Liki Laka. Ouais. Woɓɓe hay waɗe vidéoji posa ko moni Liki Laka. Ha? Donc hannde hiɗa ɗo. Honno maranɗa famɓe ma ɓe à part ɗi sonji ma ɗo ɗiɗi, ɗi yaltinɗa ɗo ɗi? Non, la marani ɓe surprise ji. Moolana la neldori ɓe neldaari yonayndi kadi, lellayndi ñaan. Ne. Luttayndi. Luttayndi. Ɗum non fop. Liki ɗa hooli koy? Non, ɗa hooli. Non, ɓe anndi to déjà combo Liki Laka. Ne. Sur scène. Ok. Ɓe anndi. Ka ko piiji kesi. Piiji kesi ka. Ka ko karmakojo ma o inni ya tippu ko tiiɗi, ko yaɗa o, ça va. Non, hannde to ko mi wiyata. Kala yaho Douta Seck. Merci. Naɓor karmakojo mum on de. Ne. Aɗo ngata e on de. Ne. Bobo, yeah, rapidement, parce que hannde en aral ɗo trop de détails, parce que ɗen anndi hannde ɗo mari ɗo événement waɗowo jooni déjà. Yimɓe ɓe yo woni prêt, yo ɓe ar Douta Seck, parce que déjà o woni prêt fii maɓɓe. Ouais. Mais Bobo, yeah, a waɗi, a yehi tournée ma on Gambie. A ari ga. Mais min alaa mayde ɗa assista e concertji goo. Wonno no wonɗa jokkirde ni Liki, gila Liki ari, fayde ko non ɗiɗo mi woni yiidude e afficheji ɗi. Ko ɗum waɗi, c'est quoi le secret entre vous deux? Non, ko ƴiiƴan quoi. Même sang, ko ƴiiƴan gootan quoi, tu vois. Donc, si ɗan piɗɗori to, ko ga ɗan fendorta quoi. Si ɗan piɗɗori ga, ko to ɗan fendorta quoi, tu vois. Ko ɗum waɗi quoi. Donc, ɗiya men salaaki quoi, ko juste projetji ɗin men wonno waɗde quoi, tu vois. Ok. Liki, ouais. A inni an créé o no wela ma. Est-ce que na ɓay o créé waɗi si tawi yiɗuɗaa mo? Non, anndi kala golloowo min no wela lan, vrai, vrai. Créationji ɗin. E ko wii kon quoi, sa nani Bobo Dancehall, a nani Liki Laka, sa nani Liki Laka, a nani Bobo Dancehall, a faami ka, genreji ɗin fof. Ɗo waawi yaddude sans problème. Mais artiste ɓe kadi invité ɓe no woodi. Kono tan ɓuri mo ɓattaade. Ko ɗum waɗi, ko non ɗiɗo hawti concert on? Bon, artiste no invita, mais gayuuji ɗin ko ɗi ɗiɗi. Gayiri ndi? Gayuuji ɗin ko ɗi ɗiɗi quoi. Ko ɗi ɗiɗi. Mais bus no invita kadi, ah. Bus no invita. Ɓe yahu ta gooto jaɓu explicaneede de, parce que, Bobo, ko honɗum maranɗaa fanɓe? Parce que ko son gooto men anndirma, ah? Publicité on. Est-ce que meɗen waawi heɗitaade ni ɗon hannde sonji goo ɗi e tawata a yaltinaali? Billahi wallahi. Avec plein de joie kadi, inchallah. Surprise wonata quoi, parce que anndi no ton soƴƴoto mais yanata. Donc hay se wowlaali fof quoi, en ɓe habboyta en ton. Ɓe habbo ton quoi. Déjà ɗon ko prêt. Surprise men waɗanta ɓe quoi. D'accord. Ko ɓe meeɗa yiide de. Ok. Liki. Ouais. Ko fii honɗun addoraali on mo wadduɗaa featuring on? O tawaaka ko invité? Zuko, non, kan kadi mo mari programme ji, c'est pourquoi. Donc, an si ɗa mari programme, hara programme ji mon ɗi na ɗiɗi. Oya no waawi yaade feere, oya waawi yaade feere, ka na groupe gooto woni? Non, na groupe gooto men woni. Ah, d'accord. Oɗo featuring o waɗi mo feere. Be amen ko feere. Donc, men waɗu collaboration e Zuko d'abord, ko depuis Payku Yaaka, depuis Tete, amo Tete. Et puis ɗo nanndita style, ya, hay si a daari ko clip ji mon, a tawi yiɓe faamodira, hay ɓe yinndiri ko nder Gine. A tawi ɓeɗo ɗiɗo ko anndindirɓe hay naanini. Ah, depuis Payku Yaaka, lato min fuɗɗaade to musique. D'accord. Ah, no min fuɗɗori no musique, parce que depuis neeɓi, jamaanu habbi connexion amen menen ɗiɗo. A faami, min hawjaali. Fii honno ɓe habbi? Ko honno ɓe yiidi on? Ko honno ɓe yiidi? Ɓe anndi. E parce que ko équipe feere o marno, équipe feere marno. Ok. Donc ɓe peesayno quoi, ɓe na Zuko Likilaka, Zuko Likilaka. Har non ɓe hawji, non, min addarno, min addi non surprise. An pijiri fof ko surprise. Yeah. Après ɓe yiɗon non kamɓe tigi waɗi groupe. Et puis ɗo mari flow e labaaɗo. Non, ɗo mari flow. Har nani mi sikki ɗo. Parce que souvent ɓe ne, no Liki sa yimo fi o yiro goɗɗo ko problème ma ɗum Liki sa yimo ara mo tonintini ya quoi. Mais jaka flowji ɗin ko non woniri ka. Ouais. Donc hare kon mi habborton ko sur scène tigi, à part ɗi sonji ma ɗo an kadi Liki. Kono min habborto ma. Ko tawata a yaltinaali taw hara ɗo hiɗa marani fanɓe ma ɓen Dakar, spécialement fii maɓɓe. Non, min taw, ɓeru suivre ɓe lan ɓe moƴƴa, ɓe anndi chaque concert la marani fanɓe ɓen surprise. Piiji kesi. Ɓe anndi ɗum non, ah. D'accord. Non, ɓe ma anndi ɗum non, surprise ɗum non. Fii no manager ma araali? Manager an? Non, kamɓe ka ɓe gérde piiji kon ton, concert ji no heɓa habbi lan ton moƴƴa moƴƴa non. Vous voyez, mais la mari ga kadi équipe. Min partout, partout la mari mantige. Kono Bobo Dancehall équipe ma o. Oɗo no ɓuri équipe an, oɗo ko Ne, oɗo ko ƴiƴan ɗan. Ɗo holi. Lanni ni hara on gayni hay waɗde featuring hara men faamaali. No, ay min fijino mo sa. Joni sur scène, joni sur scène. Ko Bobo Dancehall atoto ƴewde ka ko Likilaka atoto ƴewde? Min ma sa nani Bobo Dancehall a nani Likilaka, sa nani Likilaka a nani Bobo Dancehall. Atti ɗo ƴewde. Si ko oɗo ƴawi, anndu ko ɗiɗo ƴawi. Ko Bobo Dancehall Likilaka. Si ko min atti ƴawde, anndu ko Bobo Dancehall e Likilaka. Parce que anndi fiyo nun, wonde fanɓe ɓen hare lanndoto. Si, par exemple, si Bobo Dancehall ƴawi, ɓe yi Bobo Dancehall hare ɓe lanndoto wonto Likilaka. Si woni retard, a yiyay mouvement ji waɗe e ley ton. Non, hay si ɓe lanndaaki, si ɓe yi Bobo Dancehall, ɓe anndu ɓe yi Likilaka. Si ɓe yi Likilaka, ɓe anndu ɓe yi Bobo Dancehall. Yeah, man. Ɗo wayla waɗande ɗo onon ɗiɗi hara on jonnindiran e sonji ɗin. Hara pas idée yo miijito. Acca, hara kadi no tawa. Non, non, mi wata on jonnude thème, mais si, ah, ok, mi jonnon thème. Voilà, jonnude parce que, ok. Koko jama on faalete ko. Merci. Menen rewɓe ɓen awa. C'est-à-dire menen rewɓe ɓe neme wo meɗen miila. Defande men. Hara ko nder sonji ɗin. Ɓe defando ne. Defande men. Ok, lala. Let's go. Jom jonte teddugal ngal taw. Bobo Dancehall. Dansu mi yaha. Defande men. Donc, anndi, si men defanda yon ko, yon anndu menen kadi na menen quoi. D'accord. Yes, I am man. Yeah. Tamo memanammi mo an on, tamo wo jokkana mo an on, tamo tusanan o ko fii an. Hiɗa anndi lan anndi mo anndi, awa an kadi accu me yandi. Hiɗa anndi lan anndi mo anndi, awa an kadi accu me yandi. Ɓe woli mi nanaali, ɓe woli mi jaɓaali, giɗo yo, hey, ari, ari, miɗo janga. Ko a yiite ɓattola mi iwlo ma, hey. Wata tewto ko ɓe wowlata, ko ɓe layiɗu ma, ko ɗum si ɓe nawlu ma. Ko jelo jokku ma jaɓaali, wi'uɗa sina min a suɓaaki. Ŋari ma jawdi a darari, anndiɗa fo an hiɗa yiɗi mi. Buy no humpa ko seede ten, si te ɓe humpa yo ɓe abo mayde nden. Yes. Ɓe jibi ko ɓe watta en tawlu Alla lanɗo on no ɓaawo men. Sabu wayyo giggol men konti ɓe waɗa en validé. Validé. Ari si ya ari kan si conci tuni ya uppay pasiden. Hey, pasiden. Kore ɓe landike lan fii ma haa jooni mi watti waɗde écouteur. Hey, wona min. Dewi yo min kadi na min. Miɗo yiɗu ma kono mi ala mbuuɗi. Sa landike ko mi ala mi salaki. Si miɗo mari hewta haa landoɗaa mi. Yaadu Rendez-vous on hannde, rendez-vous on hannde. Yeah. Rendez-vous on hannde, à ne pas manquer. Déjà, on yi ko marɓe talent ni, ah. Ko piiji keesi. Donc, en annday ɗum ɗon non hannde. Liki, ko honɗum mi yiyata ma hannde, ko tawata mi yiiraali Sayfon? Ko honɗum? Mi yiirata ma hannde sur scène, ko tawata public o yiiraali ɗum ɗon Sayfon. Non, min taw gibalaw to haa hannde ɓe yiiraali lan ko ɓe yiiri Sayfon. Ne. Ah, na hannde non ka ɓe yiirata lan. Ne. Ah. Donc, ɗa hooli ni, ni ɗa nan to sirro Likki Laka, jinde aduna on fop. Hara miɗen jiɓi taw hannde. Amma a nanta numa, marɗo taw, nando mum, nando mum. Nando mum. Bien sûr. Innde nden tun to ɗum woni à part, quoi, tu vois. Kono suɓiɗaa Likki Laka on? C'est-à-dire Likki Laka, c'est à travers mon premier son, Bareno hekka, wasi mi hakka, mi isa may ka ɓetti may ka sukano riska mi banti nene tutti Likki Laka. Ko ɗon Likki Laka on ari. Waaw. C'est fort. Mais lan anndi pas trop de détails no mi haalirani on non. Rendez-vous on hannde. Bobo Dansal, feniti jama on annintini ɓe voix ma on. Parce que menen ko publicité o men anndi. Yo on ɗon ar, anndi voix on. Ah, yo on ɗon ar kadi. Anndi, concert on déjà, ta goɗɗo jaɓu explicaneede quoi. Jamais. Yes, yeah, man. Parce que ko général ji ɗiɗi woni ton quoi, tu vois. Donc, yeah, man. Le caporal ne peut pas diriger le capitaine. Haa tollani to ɗen quoi. Non, non, ɗo ko pause ni. Yes, I. Ene ko honto naɓuɗaa mi? Jamo kelike mo Medina o murtay, sa mettike soobe a luttay. Nela nantu min mi hewtay, hay si paasi ala min mi seppay ne. Medina ko honto naɓuɗon mi, ko karamokoojo hombo jonnuɗon mi, ko e bini ukkuɗon mi, no wayta was ko meren mi ñaami. Yeah, man. Ɗo jooni, honno mi haalata ɗo, sina inni No, jo, abo men landike ma quoi. Déjà taw, min déjà ko mi faala, nda yen haalu ɗo trop, yen habbu tout famɓe ɓen, parce que ɗen anndi ko fii anndintingol ɓe. Donc, pas trop de détails no mi haalirani on non. Mais après non, lan anndi kadi, piiji goo no arde fii no ɓe waawa faamirde kadi. Anndi mo nanii ton Bobo Dansa ma Likki Laka sikki hara ko innde nden tun, mais hara ley to no sofi. Juuri ko fiyo, ko fiyo welu. Na ɗo fiyo welu. Fiyo ɗuuɗu, na fiyo welu de. Giɗo, clip Likki Laka on, acca rapidement. Let's go. kadi ko mi ñaamata, ko ɗum kadi ko mi yarata. Dancehall. Ouais, c'est normal, là. Donc, haray, woto on yejjitu, si Allah jaɓi, jooni jooni ni, ɗe waawi foto déjà, min si mi iwi ɗo, lan anndi ko ɗon direct mun e yaade, parce que ko min couvrata événement o. Mi ƴetta micro an o, mi yaha, hein, ara no pose. Mais ɗo en yaltude ɗo taw, j'ai quelque chose pour vous. Mi anndaa non. Hein? Bonsoir, bonsoir tout le monde et bonsoir à tous les téléspectateurs et auditeurs et auditrices. Et ici, All Warriors, aka Waɗu Kisan, aka Junku Njombama, aka Joma Jike. Donc, du coup, je n'irai pas loin sur ce vocal. Je veux juste souhaiter du meilleur à ce jeune artiste, Liki Laka. Liki Laka, le jeune talentueux, et je pense que t'as tout mon soutien, bro, t'as tout mon soutien. Et deuxièmement, je respecte bien le travail que tu fais et j'aime bien le travail que tu fais et je te souhaite le meilleur, le meilleur dans tes différents projets. Malgré qu'à la distance aujourd'hui, tu es au Sénégal, pardon, et moi je suis en Guinée, mais je t'amène ce vocal pour te souhaiter que du meilleur et que du love. Surtout, assure ça grave et surtout, fais comme d'hab. Assure tes fans, tu es capable de faire quelque chose. Car je sais, les gens de Dakar, et ils sont prêts. Et j'en suis sûr et certain aussi, toi aussi tu es prêt. Assi Media, merci beaucoup. Merci. Merci pour toute l'invitation et merci aussi d'avoir donné l'occasion, c'est-à-dire à mon best artiste, Liki Laka. Et je salue aussi mon gars sûr, mon gars sûr qui est Bobo Dancehall. Bobo Dancehall, je te souhaite aussi le meilleur. Le meilleur que tout aussi, hein. Et c'est un gars sûr aussi à moi. On se connaît depuis 2017, 2018 d'ailleurs. Ici, c'est All Warriors. Je vous souhaite que de meilleur, les frères. Et ça me fait vraiment plaisir de voir la nouvelle génération avoir des ailes, c'est-à-dire pour faire évoluer la culture guinéenne. Allez, merci beaucoup, Ahmed. Ko kanko adani on o vocal o fii juste soutenugol on fii concert mon on hannde. Mais lan anndi no ko piiji cewɗi non. Parce que lan anndi vous êtes chaud déjà, hein? Non, vocal on. Mais vocal on tout sika. Yeah, ça est vrai. Réponse du monde ni. Yeah, man. C'est-à-dire, ka ko hoore podium. Ko menen All Warriors. Ka. Lan anndi ko moƴƴa. Merci. C'est un ami. Donc, mo valide on, encourage on. Neɗɗo mo dulla, quoi. Yeah. Yeah, man. Allez, dernier mot ji mon ɗin, Liki Laka. Ko no marɗa ko wiya? Au dernier mot, fof ko direction. Douta Seck. Yeah, man. Yeah, Bobo Dancehall. Ta goto jaɓu expliquaneede. D'accord. Yo mi yaw jooni. Mo yehi ton 22 heures o naatoyta, haray place alaa. Haray place alaa. Haray fop yeewi. Déjà sold out. Yeah, man. Allez, merci beaucoup. Mi weltani ko. Merci à toute l'équipe. Merci Yaya. Kanko arde maɓɓe, haray lan anndi min jonni o rendez-vous. Mais lan anndi non mi waɗay kadi émission spécialement hara ko wala ko naatugol trop ko game. Parce que ɗum ɗo ko c'est juste événement maɓɓe on hannde. Are ma hayno si ɗon humpaaɓe non. Ko nder ton. Yiite no ton, njuuri no ton, parce que fof aray. Allez, let's go, Guido. Merci. Yes, sir. Hannde. tournoi Douta Seck de Dakar à partir de 22 heures jusqu'à 5 heures du matin. Walla communauté Guinée, sonnaaɓe ɓe fof no nodda. Prévente no woodi 3000, 3500 kadi no woodi. Wo VIP 4500 no woodi. Jour J 5000, réservation on waɗa e 78 457 83 50. Walla noddoɓe ka 77 981 37 32. Drink Company e Jama TV woni ko noddi on. E konturi konturdi kun naati ka kay ko e nden ñande. Douta Seck. Ñande o ñande hiɓe warude, ñande o rewɓe hino wullude, fayɓe bonino ala janngude, jannguɓe gayni ala gollude, ɓe janngali gayni hino jannude, joni hakkille fayɓe ɓen no faɗude, suddiɓe amen ɓen no bonude, joni ko TikTok laami ɓe. Sonjoɗa, aduna on andanta ko matu yangoɗa. Aduna on famanta ko matu yangoɗa. Oh.